de sa lune en parchemin, Preciosa s'en va jouant par un sentier amphibie de cristal et de laurier. Le silence, sans étoiles, fuyant le ronronnement, tombe là où la mer bat, là où la mer chante sa nuit pleine de poissons. Sur les pics de la Sierra, veillant sur les blanches tours où demeurent les Anglais. Et les gitanes de l'eau élèvent par passe-temps des kiosques de coquillages et vertes branches de pin. De sa lune en parchemin, Preciosa s'en va jouant. En la voyant s'élever le vent qui jamais ne dort, gros Saint-Christophe tout nu, hérissé de langues bleues. Il guette l'enfant qui joue d'une douce cornemuse, d'une cornemuse absente. Enfant, laisse-moi lever ta robe pour te bien voir. Ouvre dans mes doigts très vieux la rose bleue de ton ventre. Preciosa jette la lune du tambourin. Elle court à perdre haleine. Ce vieux ver galant devant la pourchasse l'atteint presque de son glaive tout brûlant. La mer fronce sa rumeur, les oliviers ont pâli, les flûtes de l'ombre chantent, le gond des neiges frémit. Preciosa court, Preciosa, le vent s'attire, te prend. Preciosa court, Preciosa, le voilà qui vient, s'attire d'étoiles nues avec ses langues luisantes. Preciosa, morte de peur, se glisse dans la maison du consul de l'Angleterre, là-haut, plus haut que les pins. Tout effrayé par ses cris, viennent trois carabiniers, leurs capes noires plaquées au corps et les noirs képis bien enfoncés sur le front. L'Anglais donne à la gitane une coupe de lait tiède et un verre de genièvre que Preciosa ne boit pas. Et tandis qu'elle raconte en pleurant son aventure, là-haut, sur le toit d'ardoise, le vent mord avec furie.